Bonjour et bienvenue à Lëtzebuergesch mam Leslie. Je suis Leslie et aujourd'hui, ce sera à vous de travailler dans notre première vidéo d'exercice. Vous pouvez télécharger les fiches de cette vidéo en suivant le lien dans la description et bien sûr, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires. Comme annoncé, la vidéo d'aujourd'hui est faite entièrement d'exercices afin qu'on répète un tout petit peu des choses qu'on a vues jusque-là. Wat schaffe si? Quel est leur travail? Essayez de trouver les professions correspondantes aux descriptions. Hie schneit Hoer. Hien ass Coiffer. Si schreift Artikele fir an d'Zeitung. Si ass Journalistin. Hatt zerwéiert de Clienten hiert Iessen. Hatt ass Serveuse. Hie mécht Brout a Bréidercher. Hien ass Bäcker. Hatt reparéiert Autoen. Hatt ass Mecanicienne. Hie fiert mam Bus. Hien ass Buschauffer. Si mécht den Accueil am Büro. Si ass Receptionnistin. Hatt programméiert Computeren. Hatt ass Informatikerin. Setzt an de Plural. Mettez les phrases suivantes au pluriel suivant l'exemple. Ech kachen eng Gromper. Ech kache Gromperen. Du hues e Rack kaf. Du hues zwee Räck kaf. Wéi vill kascht den Auto? Wéi vill kaschten d'Autoen? Meng Bom huet en Hond. Meng Bom huet zwee Hënn. Mir hunn ee Fernsee. Mir hunn zwee Fernseeën. Den Tom huet eng Schwëster. Den Tom huet zwou Schwësteren. Si iessen en Apel. Si iessen zwee Äppel. Hutt Dir e Kand? Hutt Dir Kanner? Mir ginn en Haus kucken. Mir ginn zwee Haiser kucken. Äntwert mat net, keen, keng. Répondez aux questions suivantes avec net, keen ou keng, suivant l'exemple. Hues du Honger? Nee, ech hu keen Honger. Sinn si bestuet? Nee, si sinn net bestuet. Hutt Dir Déieren? Nee, ech hu keng Déieren. Geet hatt gär lafen? Nee, hatt geet net gär lafen. Huet hie Kanner? Nee, hien huet keng Kanner. Drénks du gär Limonad? Nee, ech drénken net gär Limonad. Kachen si gär? Nee, si kachen net gär. Kommt Dir mat an de Kino? Nee, mir kommen net mat an de Kino. Sinn si an der Vakanz? Nee, si sinn net an der Vakanz. An, op, bei. Complétez les phrases suivantes avec an, op ou bei. Ech si beim Dokter an der Salle d'attente. Mir gi mam Hond an de Park spadséieren. Gitt Dir mat an de Kino? Ech ginn an d'Apdikt, ech brauch Medikamenter. Si ginn op d'Post, si brauchen Timberen. Ech schlofen haut beim Joé. Mir lafe séier an d'Schoul, mir sinn ze spéit. Haut muss ech an de Supermarché akafe goen. Vergiess net, den Owend bei de Bopa ze goen. Setzt an de Passé. Mettez les phrases suivantes au passé. Ech spille Playstation. Ech hu Playstation gespillt. Mir lafen am Park. Mir sinn am Park gelaf. Kucks du de Film? Hues du de Film gekuckt? Si verkafen hiert Haus. Si hunn hiert Haus verkaf. Hien ass al. Hie war al. Dir schreift e Bréif. Dir hutt e Bréif geschriwwen. Hatt huet keen Honger. Hatt hat keen Honger. Verstees du? Hues du verstan? Ech kommen ze spéit. Ech sinn ze spéit komm.